Бастакы чааһа комплексный анализ диэн ол аата бу үс нэһилиэк Майа, Хара уонна Чүүйэ биһиги кинини агломерация курдук көрөбүт. Мен Винокуров Павел Андреевич Семин, Мэҥэ Хаҥалас улууһун управление архитектуры ведущий инженерабын. Бүгүн Майа нэһилиэнньэтигэр дьол түһүлгэтигэр биһи общественное слушание мунньах тэрийдибит. Икки сүрүн вопроһунан. Бастакыта мастер-план, Майа, Чүүйэ уонна Ходоро нэһилиэктэр агломерация курдук сайдар былааннарын ырыттыбыт. Иккис вопрос буоллаҕына, дьон көҥүлэ суох туттуу вопроһун ырыттыбыт сөп. Мастер-план диэн буоллаҕына, архитектурнай термин докумуон кини буоллаҕына нэһилиэк муниципальное образование инники хайдыытын хайыыр былаанныыр. Ол былаанныыра ген тох ген плантан уратыта диэн буллаҕына нэһилиэнньэни максимально хайдах ымынык хайыбыт нууччалыы эттэххэ вовлечение диэн нэһилиэнньэни кыттыһыннараммыт биир улахан план оҥоробут сөп. Нэһилиэнньэ буоллаҕына этэргэ дылы заказчик курдук выступайдыыр, ону администрация бу нэһилиэнньэҕэ анаан будущем инникитин маннык объектары тутуохпут, бу түрүгэр хайдыы барыаҕа диэн били хайыыр түстүүр плана буолар. Онтон көҥүлү оһох тутуу диэн дьоннор били градостроительнай картаҕа баар били кыһыл зоналары кэһэн кээһэннэр билбэккэлэр кэһэн кээһэллэр. Онно гараж, дьиэ, хорохтор маҕаһыын туттан кээһэллэр. Онно онтукайдара кэлин тиһэҕэр суутка баран халыан сөп или көтүрүүгэ тиийэн халыан сөп. Ол иһин ол ону оннук буолбатын гына профилактическай үлэ ыыттыбыт өйдөтүү үлэтэ.